IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ti Ilocos Norte Police Provincial Office nagisayang katda ti simultaneous coastal cleanup akas paset iti may katalupulo ket maysa a PCR month celebration dagiti kapulisan ket nagturungda kadagiti igit ti baybay ken karayan tapno rikasta ket pidutenda dagiti naiwara a plastics ken itambak abas basura ken kay kayo iti nadakamat a lugar ana iyanod gapu iti naglabas a bagyo kalikagum daytoy a programa a maipakita iti komunidad nga isuda ti role model panggep iti panagdaldalus akas mayataday iti core values akas makakalikasan. Nakaukon dagiti pupulis iti sinako sako abas basura manipod kadagiti nagturunganda maipanamnama nga nadupay iti maangay a coastal cleanup tapno masustiner iti naubraanda. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.